Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ponˬ peuˬ. Martin Luther meh ve chaw teˇ g'aˇ, shaˉ hteˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ tiˉ pehˍ cawehˇ ve pa taw, htawnˍ 33 hk'awꞈ geh ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo 33 hk'awꞈ chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ loꞈ-e htaˇ hk'e le maˇ heˆ-o law ceˇ. Yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pai ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ kaꞈ oˇ yawˇ loꞈ-e htaˇ k'o, iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ toˇ ve, kaˇ deˇ deˇ k'awꞈ te toˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ maˇ sha-o naˉ, a shaꞈ teꞈ maˇ puiˉ-o, 33 hk'awꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve pa taw leh, awˬ baˬ awˬ hk'e le yawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ maˇ g'a ve pa taw, htawnˍ awˬ hoˉ aˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, htawnˍ hk'aw lo cawˬ ve heh teˇ maˬ le hko teˇ maˬ hk'aw lo aˉ po k'o hk'aw chehˇ tcuh laˇ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ ve le. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ ca chehˇ leh awˬ leh meuˇ oˇ kaˬ lo suh ve tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve a shaꞈ 91 hk'awꞈ htaˇ yawˇ suh ve, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'awꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, 63 hk'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw geh ve awˬ 33 hk'awꞈ tiˉ geh ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ 30 hk'awꞈ yawˇ htawnˍ hk'aw lo ceh ca chehˇ baˬ ve yoˬ. Ponˬ peuˬ ve kaꞈ, ponˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ peuˬ ve kaꞈ, ponˬ ve chaw hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ponˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ hpeh tiˍ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh le ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ le, hpu shi mawˇ jeˬ paw ve sha ve hpeh tsuhꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ yawˇ hpeˆ dawˇ tawˆ-e maˇ gaˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve hpeh tiˍ aꞈ piˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ baˬ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hpeh tiˍ hawˆ tiˍ taˍ ve, kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve oˇ leh nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ a ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ponˬ ve chi awˬ hpeh tiˍ taˍ laˇ ve mehˆ, hpeh tiˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ponˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve Martin Luther k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e ve chaw hpehꞈ kaꞈ, ponˬ ve chaw hk'e le yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve pa taw, yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw lo ceh g'a suh taˍ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh suh k'ai maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui ponˬ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ peuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ to chi suh laˇ k'o, yawˇ ve co ha chi G'uiˬsha geh g'a gaˬ ve pa taw, yawˇ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve, a myaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ponˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hpawˇ lo suh peuˬ leh, co ha ve a shaꞈ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma awˬ piˍ maˇ heˆ, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ponˬ heˍ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a ve, chi ve htaꞈ co ha ve a shaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, chi ve hpehꞈ ve. Chi ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ hpeh tiˍ maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hpeh tiˍ maˇ g'a. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ hpeh tiˍ maˇ g'a. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ kaꞈ hpeh tiˍ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw ngaˬ hui htaꞈ maˇ hoˆ zuhˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw oˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, oˇ ve hk'aw ponˬ ve law le. Htawnˍ hk'aw lo cawˬ ve teh taˍ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw na yuˬ tuˬ maˇ loˍ. G'aꞈ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Htawnˍ yaˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Htawnˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htawnˍ yaˇ maˇ heˆ law. Htawnˍ hk'aw lo ponˬ ve law. Ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ law, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve law. Chi pa taw neˇ haiˬ hpeh tiꞈ taˍ ve hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ kaꞈ yawˇ maˇ ponˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ hpeh tiꞈ a ve, awˬ meh awˬ hponˇ uiˍ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpeh tiꞈ a ve leh awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hpeh tiꞈ a piˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ g'a, oˇ ve hk'aw ceh k'ai ve. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chi oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ. Nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, hpeh tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve k'o Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ to leh suh k'oˆ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha geh ga tuˬ ve pa taw, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hpeh tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpeh tiꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh dawˬ leh uiˍ la ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve caˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve caˇ tuˬ lehˬ, cuˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ g'uiˬ chi awˬ to uiˍ a laˇ k'o, cuˇ g'uiˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ-o, awˬ baˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ g'a caˍ piˇ ve. Leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ caˇ leh yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ shawˍ nyi fuiˍ nyi pehˍ nyi dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chiˇ mvuh liꞈ 1:1-2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, g'a ha lehˬ ve awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ hui le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a, uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ cuˉ dawˬ aˉ leh g'a uiˍ la ve awˬ lawn kaꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5:1-14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, cuˉ dawˬ ve awˬ yanˇ k'o le, ngaˬ hui heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh dawˇ nyi fuiˍ nyi pehˍ nyi na ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la heh la leh heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, bon hkawˇ a k'oˆ ve yoˬ le. Bon hkawˇ hk'aˬ ve cawˇ ve le, maˇ cawˇ ve le, hk'aˬ ve daꞈ ve le, maˇ daꞈ ve le k'oˆ ve chaw, uiˍ la heh la htaˇ shiˍ la ve. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, miˬ chaˇ hk'oˆ lo cawˬ ve vaꞈ hk'e g'aˆ hk'e teˇ hpaˍ maˇ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ, yawˇ naˆ keu k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'a yuˬ g'a ve, hk'a htawˇ g'a ve, caˇ hpehꞈ maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw, yawˇ chi oˇ ve htaꞈ yuˬ caˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ chi teꞈ chiˉ maˇ shiˍ pa taw, yaˇ nyi paˍ, yaˇ nyi paˍ k'oˆ ve loˍ la ve, yaˇ ehˉ nyi paˍ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve, maˇ g'a g'awˇ caˇ tuˬ le, maˇ g'a pfuhˇ maˇ g'a naˬ tuˬ, maˇ heˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, yaˇ nyi paˍ yaˇ hawˉ paˍ k'oˆ ve chaw cawˬ la ve le. Oˇ ve cawˬ ve, oˇ ve k'aw te k'awꞈ uiˍ a leh k'awꞈ shiˍ a laˇ k'o, nyi tuˬ hawˉ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'aw yawˇ fuiˍ la ve, pehˬ la ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ la ve. Chi pa taw yoˬ, chi hk'a shuˍ le ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ htaˇ k'o lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo beˆ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ ngaˬ hui g'a na ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve teˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hkawˇ g'a na ve, uiˍ la heh la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ a laˇ gaˬ k'o, chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ tuˬ maˇ loˍ, yaˇ pfuhˇ laˇ paˍ yaˇ nyi laˇ paˍ maˇ loˍ naˉ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'ai puiˉ la peuˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui caˇ puiˉ la peuˬ, oˇ hk'e te heh la ve, co ha hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e te heh la tuˬ loˍ ve. Cawˇ ve maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ shiˍ, yaˇ ehˉ k'o ngaˇ caˍ piˇ maˇ hpehꞈ, chaw mawˇ kaꞈ ngaˇ caˍ piˇ maˇ hpehꞈ, awˬ g'awˇ k'o cawˬ ve k'aˉ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ k'o kaꞈ le, awˬ shaˍ ceh tiˉ tzuhꞈ caˍ ve hk'e g'a caˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na leh heh la-oˬ ve chaw k'o, awˬ g'awˇ k'o k'o maˇ caˇ neˬ, maˇ k'aˉ tuˬ ve k'o maˇ caˇ, awˬ shaˍ ceh leuˆ caˇ ve, chi ve k'oˆ ve kaꞈ heh la ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh dawˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la heh la ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, ponˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 19 tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ uiˍ la heh la tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ le. Caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ yoˬ. A shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ yawˇ caw nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ caw nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui Saˍtanˍ cheꞈ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 43 leh 45 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ e ve, neˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu eˬ yehˬ chi htaꞈ kehˬ lehˬ gu shiˆ leh law a chehˇ a ve hk'e hpehꞈ ve. Neˇ chi teˇ pawˆ k'ai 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 leh jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ law ceˇ, kehˬ jaˇ law ceˇ. Chi pa taw yawˇ aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve neˇ suhˍ hkeh htaꞈ kuˬ laˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ neˇ geh ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh suhˍ pun hehnˇ ve yoˬ. Leuˉ leh haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ uˉ peunˍ laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ gaˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpeh tiꞈ taˍ ve htawnˍ awˬ hk'aw lo ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e te ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ lehˬ, ha lehˬ ve taˇ pyawˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ ve hpeh tsuhꞈ ve hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hawˉ lo k'awꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ te. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve teꞈ ve awˬ yawˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ leh, yawˇ G'uiˬsha geh paw la peuˬ ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ te maˇ hpehꞈ le. Venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ ve, ponˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh paw la-oˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te k'oˆ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a meuˍ liꞈ 185 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve k'a meuˍ hkawˇ teˇ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o, Sin no more le, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ ponˬ peuˬ venˇbaˆ taˇ te. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ ponˬ peuˬ, venˇbaˆ taˇ te, Hkriꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ponˬ peuˬ venˇbaˆ taˇ te loˬ. Ngaˬ hui ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh dawˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la ve chaw g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te htaˇ, neˇ haiˬ ve hpeh tiꞈ taˍ ve hawˉ lo k'awꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ ma g'a zuhꞈ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw teˇ to ma chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo venˇbaˆ hk'aw ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ ve pa taw, teˇ pawˆ hpeh tiꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh uiˍ la ve chaw hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ uˉ peunˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ taˇ baˬ laˇ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Awˬ ha hpu ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ vuiˬ chi hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon co zuhˬ ve ha zuhˬ ve geh piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve yehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh hk'a te hk'a dawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, daꞈ ve awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a, uˉ peunˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve, uiˍ la chehˇ ve hk'a peuˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ bon teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˉ le g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo chehˇ leh ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, a cawˬ pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ bawˬ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Hkriꞈ tcuh baˬ la peuˬ. Ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw laˬ htaˇ, haiˬ ve mehˆ k'ai leh ngaˬ ve venˇbaˆ bawˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ chehˇ leh, neˇ haiˬ tawˆ k'ai peuˬ. Ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Hkriꞈ ponˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ nyi ma dawˇ sha chehˇ. Ngaˬ k'aˍ meuˇ hkawˇ awˬ suhˍ k'aˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, a htoꞈ pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ k'oˆ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Hkriꞈ tsuhˇ baˬ la peuˬ. Ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve